O, ih hnoi naaiv maaih ziangh hoc, ziangh hoc longx nyei, se 4 hlaax 15 aqv. Mv dungx gorngv waac cuotv naaiv, bun mienh muoz-doic gorx-youz ziex bung. Maaih deix gorngv haiz yie lauh deix mv dungx gorngv waac. Yie ganh yaac mv nangc henh ndai oc, aengx nyauv deix gu'nguaaz-fun ndai. Yie oix mingh saau deix laangz ndai, oix mangc deix gu'nguaaz-fun. Liuz mv duqv maaih ziangh hoc biauv gorngv deix waac cuotv naaiv deic-bung. Mienh muoz-doic aac, lauh deix mv duqv cuotv aqv, mv baac ndau wuov jangx mienh muoz-doic camv nyei, mienh muoz-doic mv nqemh se aengx bieqc daaih taux jienv lomh nzoih muangx oc. Naaiv se daaih gorngv deix ih zanc naaiv minc zinh gouv daaih an jienv naaiv bun mbuo yietc zungv yiem gormx naaiv lungh ndiev orqc, daic hlo fiuv faix. Dauh dauh mv nqemh muangx se bieqc daaih lomh nzoih taux jienv muangx taux dorngh. Dauh dauh gorngv aa, haiz mv oix muangx yie gorngv nyei waac yaac ban jiex mingh yaac mv benx hnyouv. Ndau wuov gorngv duqv benx longc mangc gaax, mbuo gorx-youz haaix dauh mv nqemh longc zoux daaih longc. Gorngv haiz aqv, eix mv zuqc longc, mv longc yaac mv benx hnyouv oc. Naaiv yie tov zunh deix dien mbuox taux mienh muoz-doic, ih zanc nyei lungh ndiev yaac mv hnangv loz-hnoi lungh ndiev. Ih zanc nyei deic-bung yaac mv hnangv loz-hnoi nyei deic-bung aqv. Goiv jienv daaih, yienc jienv daaih aqv. Hnamv mbuox taux mbuo yietc zuangx ziuh yiem njiec gormx naaiv lungh ndiev orqc, mv gorngv haaix norm deic-bung, 12 fingx Iu-Fun, baac maaih hnyouv jangx mbuo ziex bung ziex louc nyei mienh muoz-doic, mv nqemh gorngv waac daaih buangh yaac longx hnyouv. Tov daaih taux gorngv waac yaac longx hnyouv camv. Se yaac daaih maiv haih gorngv hnyouv lorqc, mv baac aengx gorngv deix dien an jienv naaiv bun mbuo. Haaix dauh mv nqemh muangx se zorqv daaih muangx oc. Haaix dauh nqemh se mv muangx yaac mv benx hnyouv oc. Mv zeiz gorngv wuov la'guaih gorngv jauv-waac oc. Naaiv ziangh zien nyei waac se daaih zuqc gorngv deix bun mbuo duqv hiuv. Liuz yie naaiv mingh hingv, mienh muoz-doic aac, deic-bung goiv jienv mingh, haih maaih nziaaux hlo daaih, haih maaih mbiungc hlo daaih, maaih nziaaux siqv, maaih nziaaux hanx. Hnangv gorngv ni mingh ndeic nyei, duqv buatc lungh jieqv nor, oix zuqc nzuonx biauv gamh nziex haic oc. Yie naaiv mingh hingv naaic, ninh mv zeiz hnangv mbuo nzuonx nqaang gorngv haaix nziaauc, hnangv mbuo gorngv nduov fu'jueiv wuov, mv zeiz aqv. Ih zanc naaiv mbuo zuqc faix-faix fim-fim liuz, mingh haaix ndau mbuo mbenc hung dorh jienv mingh yaac longx. Nziaaux hlo mbuo bouv hung daaih, heuc nziaaux diex nziaaux maac orqc, feix koiv luangh hungh, betv koiv luangh hungh mbuo, mv bun nziaaux daaih buonc zuqc mbuo haeqv mbuo. Ndau mbaang yaac mv dungx mbaang daaih fatv, mbaang mingh go. Mbuo oix zuqc hnangv nor oc. Se hnangv gorngv mbuo daaih la'kuqv mv dorh hung, mbuo longc baeqc waac gueic jienv tov ninh mbuo, ninh mbuo gorqv haih mangc mbuo, haih muangx mbuo nyei. Mienv taux mbuo mienh naaiv daaih leih mv go, mbuo zoux duqv longx yaac daaih duqv longx, mbuo zoux waaic ninh daaih gengh waaic. Mbuo gorngv waac naaiv mv baac oix zuqc gorngv longx, muoz-doic yiem go yiem fatv, mv gunv orqc, gorngv daaih lomh nzoih, oix zuqc lomh nzoih longc. Gorngv duqv zuqc horpc longc ni, mbuo zuqc lomh nzoih longc. Dorh zuqc mbuo caamx baav hitv baav mbuo nyei hnyouv maiv kuh yiem wuov orqc. Gorngv daaih maaih ziqc zuiz waac, tov mienh muoz-doic mv dungx an hnyouv guangc nzengc. Mbuo an duqv hnyouv daaih kuonx jiex mbuo nyei hnyouv hnangv. Mbuo haiz mv nangc jiex mbuo nyei hnyouv lorqc, mv haih fungc zoux. Mbuo zuqc zorqv guangc mingh. Cingx daaih maaih gorx maaih youz, mbuo mv zorqv guangc, an jienv hnyouv mbuo mv maaih gorx mv maaih youz. Mbuo zorqv daaih hnamv, oix zuqc longc gorx longc youz, longc fun longc faqv, yiem lungh ndiev mbuo se daaih haih maaih dorngx kaux. Faaux se maaih norm ngau, njiec se maaih norm taang. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic aac. Liuz mv baac ndau wuov daaih yie se aengx gorngv deix mbuox mienh muoz-doic, mv gorngv yiem go yaac mv gorngv yiem fatv, yiem njiec haaix norm deic-bung, mbuo naaiv fingx Iu-Mienh orqc, ndau wuov bo hung dorn, bo hung zaangc. Mv gorngv mbuo gan loz-jauv nyei mienh, loz-leiz nyei mienh, mv gorngv mbuo siang-gan loz-siang-jauv nyei mienh, oix zuqc hnamv doic. Gan loz-leiz nyei mienh se zuqc daaih kaux zienh kaux singx. Gan siang-jauv nyei mienh se daaih zuqc mangc Tin-Hungh mbuo goux, mbuo yangh mienh mbuo duqv buatc doic, yaac mv dungx gorngv doqc bun doic. Lomh nzoih yiem longx, gauh longx jiex oc, mienh muoz-doic. Liuz se hnamv daaih mbuo hiuv nyei lorqc, mv baac naaiv ninh mbuo heuc zunh dien naaiv, mbuo oix zuqc lorz lui-houx daaih an jienv oc, mbuo mienh naaiv. Mv gorngv sienx haaix fingx, banh mbuo Iu-Mienh hnangv, mbuo oix zuqc lorz mbuo Iu-Mienh lui-houx an jienv loz naaiv. Taux naaiv hmz cunx jih bouc nor mbuo maiv lorz mv duqv. Ninh mbuo yaac zorqv daaih mangc nzengc oc, ninh mbuo duqv zunh waac njiec daaih lauh aqv. Tov mienh muoz-doic oix zuqc mbenc jienv ga'naaiv, mbenc jienv mbuo mienh nyei ga'naaiv an jienv oc. Naaiv lungh ndiev naaiv fatv jienv daaih aqv. Mv zunh dih hnoi mbuo gorngv yie mbuo hiuv duqv yiem yaangh loz-leiz yaac mv gorngv mbuox mbuo, zuov duqv taux ziangh hoc mbuo zoux mv hingh, mbuo yaac maaih dorngx guaix yie mbuo. Yie mbuo oix zuqc zunh ndaangc cuotv daaih mbuox mbuo. Haaix dauh oix ei duqv naaiv yaac daaih cin longx mangc longx, gorngv haaix dauh haiz mv ei, weic laaic gorngv yie mbuo guaix gorngv hnangv nor se mangc jienv mingh oc. Mienh gorngv wuov zuov taux ziangh hoc liuz nor, aqc duqv aqv, mbuo goiv yaac mv nzuonx aqv orqc. Dongh mv gaengh taux ziangh hoc wuov, haiz mienh gorngv mbuo haiz daaih hnamv daaih mbuo oix longc maengc ndaauv nyei nor, mbuo oix zuqc muangx jienv mingh, yaac mv dungx ki taux. Gorngv mv oix muangx nyei mienh nor, yie ban jiex mingh daaih duqv nyei lorqc. Ndau wuov yie yaac mv zeiz hemx mbuo, yie daaih gorngv daaih naaiv ziux daam naaiv ninh mbuo douc waac daaih zuqc zunh njiec naaiv bun mbuo yietc zungv daic hlo biuv faix yiem gormx naaiv lungh ndiev oc. Lomh nzoih muangx haiz benx longc, lomh nzoih longc, mv benx longc guangc nqoi yaac mv benx nyungc. Se daaih mv haih gorngv nyungc camv, se gorngv deix mbuoqc naaiv liuz dangh hnamv gaax. Maaih camv nyei lorqc, gorngv camv yaac nziex ndau wuov mbuo yaac mv oix tengx yie muangx fai. Miuc-daaih naaiv zunc jouh gouv nyinh waac oc, liouh hlo zeic naaiv fun noic nzaav oc, nyinh Su bin naaiv Iu Fu naaiv 12 fingx oc, fai noic zeiv cong zingh hnangv haaix oc, nzangc ziouc dingc weic yiem hnangv zinh cor nyei nyienv oc, maanc muotc maaih zoih kuonx douh oc, zaux yiem nyei naaiv yaac mv bei weic mengh nyienv nzaic oc, zeiz naaiv fun hlo doix oc, mongh caux oc, fiem oc. Oix qiu weic laaix ziouc weic noic fiem nyei nzaav oc, oix fangx haaix oc, zaangc fai noic oc, corngx i ndaangc oc, nyanc maiv duqv oc, gueic caux zuqc weic zien fei weic maaiz yaac nyei nzuonx oc, taux nyei nor fangx guangc goiv yaac oc, weic youz waac naaiv hlaaix nyanc yaac mv sienx nyei waac oc. Jiex faam loz taaih naanc naanc goiv oc, weic fangx zuqc weic iu fuqv naaiv lorz naanc nyei jauv oc, nziouv nyei caux zunh daaih binv mbuo oc, nzoih. Youz nzie weic zeiv fun naaiv haengh caa nyei louc oc, ganh nziouv zeiv zunh ninh suv binv naaiv oc, tongx oc. Yaac zeiz weic miuc naaiv naaiv doqc jaax nyei eix oc, singx zaangc mbuo loz-miuc zunh yie naaiv oc, ninh loz nyanc naaiv lunx nyanc naaiv noic fiem nyei nzauh oc, faix faix zeiz corngx zingh noic nzauh oc, tongx oc. Loz nyanc naaiv tingx liuz weic oix zunh nyei gouv oc, zunh mbuo lunc oc, baac naaic nzoih hiuv oc, beiv se jaax weic ninh geh naaiv heuc naanc nyei hiuv oc, cin maanc i naaic mbeux fingx zaangc oc, nyinh ziqc ziux weic zuqc njaaux weic kuaaiv naamh zaiv oc, jiex hoc za'gengh zingh daaih orn-lorqc oc, fiem oc. Zoqc yaac mv zien oc, loz liuz mangc oc, wuonc zoqc yaac mv oc, nzoih. Koi deix weic nyinh naaiv waanc zunc tin nyei ndiev aac oc, haiz gorx zeiz tingx naaiv wuonc i siux oc, heh. O mienh muoz-doic aac, mienh gox mienh maiv qiex mv baac guaix gorngv aac, an jienv naaiv oc, lauh deix mv duqv bieqc naaiv. Haaix dauh YouTube aqv, ih muonz yie se gorngv dien daaih zunh cuotv naaiv mienh muoz-doic, haaix dauh mv nqemh se tengx jienv muangx oc. Buangh gitv mbuo 12 fingx i fun bun ninh dauh dauh baengh orn nyei muangx liuz nyei waac yaac bun ninh maaih fing ziux jienv, maaih sokv nzie jienv, bun ninh maiv zei maiv naanc aqv. Ndau wuov gox baan aac, lunc wuov baan oix muangx, muangx liuz yaac duqv zipv duqv cong-mengh lienh liz, faix baan haih muangx, muangx liuz mbuo doqc sou yaac guai, zieqv nzaangc yaac mengh oc. Buangh gitv bun mbuo maiv zeih maiv naanc yiem naaiv mingh hingv baengh orn nyei da'bung lunc, mv baac mbuo nyei hnyouv yaac kuh yiem nyei oc. Mienh muoz-doic aac, buangh zuqc yie gorngv daaih maaih ziex zuiz nyei waac se tov mbuo mienh muoz-doic guangc nqoi oc.